Croeso gynnas I bawb ohonoch chi I oedfa arall ar-lein o Fro Aled. Y sul cynta ar ôl y Pasg ar 5 sul ers I ni stopio cyfarfod yn y cnawd. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn. A gobeithio bod chi'n cael bendith o addoli yn y ffyrdd gwahanol yma yr ydyn ni yn cyrraedd atyn nhw yn ystod y cyfnod yma. Croeso arbennig I chi os da chi yn ymuno fo ni am y tro cynta, a cofiwch bod yna groeso I chi gysylltu hefo ni hefyd trwy e-bost. Mi gewch chi'r cyfeiriadau ar wefan fro eglwysibroaled.com. A diolch I bawb ohonoch chi am eich cefnogaeth a'ch gweddia wrth I ni wynebu y cyfnod heriol yma. Un pwt bach o newyddion. Os dyw a'i mynd, mi fyddwn ni'n cychwyn cyfres newydd yn Gwasanaethau fora Sul nesa. Mi da ni am edrych ar lyfr llythyr Paul at y Philippiaid. Ac wrth gwrs fel Cristnogion, da ni'n credu bod pob rhan o'r Beibl yn fuddiol I ni gael yn hadeiladu o air Duw. Ond o'n i'n tybio bod llyfr llythyr at y Philippiaid yn un arbennig o berthnasol am I fod o yn lythyr wedi cael ei sgwennu gan Paul pan roedd o wedi cael ei geithiwo, pan mae o yn siarad yn aml iawn am ei hiraeth a'i gariad o tuag at Gristnogion Philippi a'i ddeheuad o I fod hefo nhw eto. Deheuad mae yna nifer ohona ni yn ei rannu dwi'n siŵr I gael bod hefo y Cristnogion yn addoli eto. Ond da ni'n gweddio bendith Duw wrth I ni droi at lythyr Paul at y Philippiaid wsos nesa. Ond heddiw, mi da ni'n mynd I fod yn edrych ar hanes arall am Iesu a'i ddisgyblion wedi'r atgyfodiad o Luc pennod 24. Ond cyn I ni droi at y darlleniad hwnnw, dowch I ni droi at y Duw byw wrth I ni ofyn am ei fendith a'i arweiniad o. Dowch I ni gydweddio. O arglwydd ein Duw, da ni'n gofyn ar ei ti'n bendithio ni heddiw. Fel tad mab ac ysbryd glân, da ni'n gofyn y byddi di'n ymwneud â ni, y byddi di ar waith ynom ni, yn hoelio'n sylw ni ar Iesu Grist, yn tywys ni I droi cefn ar yn patryma am doethineb ddynol ni, ac I ddod mewn ffydd at Iesu Grist y gwaredwr. Da ni'n gofyn o ysbryd sanctaidd y byddi di'n codi'n golwg ni, at yr hyn y mae o wedi wneud ar groes Calfaria, at ystyr ac arwyddocad a llawenydd y bedd gwag I ni. Plis arwain ni rwan, maddau ni bob pechod a bai, ac fel mae dair di yn ddeud da ni'n dyheu fel hyn, bydded geiriau fy ngenau'n dderbyniol genyt, a myfyrdod fy nghalon yn gymeradwy I ti o arglwydd fy nghraig am prynwr. Amen. Da ni am gannu emyn efo'n gilydd rwan, ac ar ôl hynny, mi fyddwn ni yn cael gair bach hefo rhywun sy'n gyfarwydd iawn I ni yma ym Mro Aled. Gwawr o gefnmeiriadog, ond sydd bellach yn nyrsio yn Lundain. Ac mae hi'n ymwneud ag eglwys yn ne Lundain, eglwys newydd gael ei phlannu, a nifer o elusena eraill. A da ni am gael gair efo hi wedi'r emyn I gael gweld sut mae pethau mynd, yn ei gwaith I fel nyrs yn y cyfnod anodd yma I staff iechyd. Ond cyn hynny, da ni am foli yr arglwydd hefo'n gilydd, hefo emyn rhif 14 o ganeuon ffydd. A ddolwn Dduw ein harglwydd mawr, mewn parch a chariad yma nawr. Y 3 yn 1 a'r 1 yn 3 yw'r arglwydd a ddolwn ni.
Croeso Gwawr, diolch am ddod ato ni i Gwasanaeth online Bro Aled. Ti'n iawn? Neis bod yma, dwi dda diolch. Ti wedi bod yn cychwyn gwaith newydd ers faint 2 wsos yn Lundain. Ti eisiau egluro wrthyn ni be wyt ti'n neud? So, dwi'n cael swydd newydd yn Sbyty Great Ormond Street ar bone marrow transplant bod. Lle mae gennym ni 7 ward ar gyfer 7 plant sydd angen yn ganol neu wedi cael bone marrow transplant. Oce, mae'n swnio'n waith calad iawn, gwaith pwysig iawn. Mae'n gwaith really intense ac od ar yr adeg yma achos ar gyfer cael bone marrow newydd, dyn ni'n gorfod wipio yr immune system hefo chemotherapy. Felly mae'r plant yn really sal ac yn vulnerable ar gyfer dal unrhyw salwch a ddim gallu amddiffyn y salwch achos bod nhw mor wan. So, mae'n lot o IVs, maen nhw'n wan iawn, mae'n emosiynol iawn efo'r rhieni hefyd, ac mae'n rhywbeth eitha isolated anyway, cyn i gyd hyn ddigwydd, gan bod nhw'n gorfod bod yn ofalus i ddim dal ddim byd. Felly mae hwn jyst yn pressure rwan added efo'r virus. Wel, sôn am y virus, ti a dy chwaer di gwir yn gweithio i'r NHS yn y cyfnod rhyfedd yma. Felly di jyst rhoi syniad i ni sut mae wedi effeithio chdi ella a dwaith ac yn enwedig dy ffrindiau di sy'n gweithio i'r NHS. Sut da chi'n wynebu beth sy'n digwydd ar hyn y bryd? Mae'n odd bod yn gweithio i'r NHS yn ganol yr amser yma. Dwi yn gweithio fel yn dweud hefo ysbyty plant ac diolchgar bod yna ddim lot o blant yn cael eu testio'n positif ar gyfer y virus. Felly yn bersonol hefo ward fi, dyn ni'n eitha dyn ni'n protected really o'r virus gan bod ni'n mae yna lot fwy o precautions sydd wedi cael eu ychwanegu ar gyfer sydd ni'n gweithio pob dydd. Dyn ni'n gorfod gwisgo masks o hyd tra dyn ni yn gwaith ac hefo golchi dwylo hefo gowns ac y masks dyn ni'n gorfod iwsio ar gyfer adegau gwahanol yn y diwrnod. So mae hwnna'n rhywbeth sydd wedi newid ac hefyd mae yna lot llai o staff ar y funud gan bod mae pobl yn gorfod mynd os maen nhw hefo tymheredd uchel. So mae hynny'n golygu ac os maen nhw'n tagu, mae'n golygu bod nhw'n gorfod bod ffwrdd y gwaith neu os maen nhw efo plant a methu ddyfan i gwaith. Felly mae'r pressure yna yn bersonol dyn ni'n gweld. A wedyn mae Sarah dwi'n byw efo, mae hi'n gweithio yn yr A&E yn St George's yn Lundain ac mae hi yn gweld effaith o bod yna ddim lot o blant yn dod i A&E sy'n odd iawn ar gyfer be mae wedi arfer hefo. Felly'r ofn o bod pobl ddim yn mynd i ysbyty pan maen nhw angen. Ond hefyd mae plant yn cymysgu llai efo plant eraill. Felly, ond mae hi hefyd yn gorfod, ac ffrindiau eraill hefyd, yn gorfod cael ei symud i weithio hefo'r pobl hun, hefo wards eraill ac so mae'n golygu bod ni'n gorfod bod yn really ofalus hefo amser ni ffwrdd o gwaith. Gorfod bod dwi'n gwyddi am protection o cael y virus yn hynny achos bod ni ar risg a mae yna diffyg equipment hefyd ar gyfer yr ysbytau sydd yn llacio y rheolau hefo pryd ni angen gwisgo masg neu pryd ni angen gwisgo shield sy'n ofn achos os oes ni hefo'r equipment iawn fysa'r rheolau'n wahanol. A ti'n mynd i capal Hope Vauxhall? Maen nhw wedi plannu ers faint rhyw 2 flynedd? 2 flynedd, So sut mae pethau'n mynd yn fanno a faint o fendith ydych chi'n gael yn y cyfnod anodd yma yn fanno? Wel mae capel wedi symud i ar-lein yn gyfan gwbl ac dyn ni efo gwasanaethau ar dydd Sul ar Facebook Live a dyn ni'n cyfarfod yn yr wythnos dros Zoom hefo
cyfarfod, small groups, astudiaeth ac ar gyfer bore fatha merched, dyn ni'n gwneud y gyd ar-lein. Sydd wedi bod yn dda, dwi'n rili teimlo wythnos yma gymaint dwi'n methu'r cymuned, methu gweld rhywun fatha yn person, gallu rhoi hug i rhywun, gallu cael chat go iawn. Pan ti efo criw o bobl, mae'n neis ti'n gallu catio fyny efo pobl yn unigol. So mae'n odd ar-lein. Mae Dydd Sul wedi bod yn fendus. Mae yna gymaint o bobl wedi bod yn tiwnio fewn ar-lein sydd ddim yn dod i capel, sydd ddim yn Gristnogion. Felly mae wedi bod rili yn fendus mawr. A gweddio bod nhw yn gallu cael amser yma i tiwnio'n dôl eto. Ac mae wedi bod yn anodd ar gyfer y cymuned achos bod ni wedi cael ein plannu yn Vauxhall. Mae outreach yn wahanol, felly mae hwnna wedi bod yn challenge. Fatha ar y nos lun fel arfer, dyn ni efo pêl-droed bachgyn, ond hwnna ddim ar y funud. A mae jyst trio ffigro allan sut i fod yn ola yn y cymuned, yn yr adeg yma. Felly mae'n wahanol, mae'n exciting gymaint o pobl newydd sy'n yn ymuno, ond pwrpas capel oedd ar gyfer estate yn Vauxhall, a mae trio ffigro allan sut i fod yn fendus yn fanna rwan. A ti wedi bod yn gwneud lot o waith efo elusennau gwahanol. Ydy'r gwaith yna wedi gorfod stopio wan oherwydd y cyfyngiadau o'r virus? Do, achos dwi'n gweithio helpu efo teimar sy'n ar gyfer y merched sy'n gweithio yn yr sex industry yn Westminster, ac dyn ni wedi gorfod stopio mynd ar visits gyfer gwbl. Sy'n rili trist ac rili trist, a beth ni'n neud ar y funud ydy pwy bynnag dyn ni hefo rhif ffôn a dyn ni mewn cyswllt hefo, dyn ni'n cadw fyny yr cyswllt yna dros ffôn. Sy'n golygu bod yna lot o merched dyn ni wedi cyfarfod ond heb di cael perthynas personol hefo nhw. Dyn ni yn cyfarfod yn wythnosol i weddio hefo'n gilydd, ac mae'r pobl sy'n gweithio i'r elusen yn cymryd yr amser yma i just recharge really o'r gwaith. Ond hefyd, dyn ni'n bod yn contact efo y merched, dyn ni'n nabod yn barod, ond gweddio erioed teimlo mor bwysig rili o bod y merched yn saff, bod nhw'n teimlo cariad Crist yn ganol hyn, ac bod hwn yn adeg iddyn nhw sylwi rili bod y gwaith yma ddim y peth sy'n mynd i fod gorau ar gyfer nhw. So mae'n trist. Cyn i ni adael chdi, a diolch o'r iawn i chdi, wel, nid yn unig am dy waith, ond diolch am gael sgwrs efo ni. Os na rhai pwyntiau gweddi, allwn ni fod yn gweddi amdana chdi a staff yr NHS yn ehangach? Diolch. Dwi'n meddwl gweddi rili pwysig dros Cristnogion sy'n gweithio yn yr NHS o agwedd ni tra dyn ni yn gwaith fel Cristnogion, bod ni'n gallu bod yn ola yn y sefyllfa yma, bod sut dyn ni'n siarad amdano y virus, sut ni'n ymateb ac yn gweithio bod yn rhywbeth sy'n fod â dod â clod i Cris ac gallu bod yn wahanol, ac bod ni ddim yn poeni fel mae lot yn, ond bod ni'n bod yn ddoes ac yn gallu disgleirio Crist yn y sefyllfa. A hefyd bod ni'n gallu bod yn iach, appreciate y gweddi'r sbiesyr i dal fod yn iach ar gyfer gallu gweithio. Ac jyst gweddio fel yn dweud ar gyfer teimar ar gyfer y merched, bod nhw yn cael yr amser yma i allu reflectio ac wrach chi bod pethau dyn ni wedi rhannu fy nhw o blaen yn dod yn fwy gwir yn nhw rwan, a bod nhw'n gallu troi at Crist. Ac just hope hefyd, diolch, bod ni'n gallu mesyn allan i'r cymuned, ac mwy na hynna, bod pobl am dod at Cris yn ganol hyn. Ac dwi'n meddwl dyna ni. Diolch. Diolch i ti, Gwawr. Edrych ymlaen i weld chdi nôl adra pan ti'n cael dod. Dwi'n methu adre gymaint. Dwi'n mynd i'r Battersea Park ac cocsio fel bod fi'n cead a ffriclwyd. Nôl yn Cameriadog. Diolch o'r iawn i ti, Gwawr. Diolch fawr, tra. Dewch i ni gydweddio.
dadnefol. A nina wedi clywed am y straen mae staff iechyd yn ei wynebu. Da ni'n diolch i ti am bob un ohonyn nhw. Staff iechyd, staff gofal, unrhyw un sydd yn ffeindio ei hunin mewn sefyllfa lle maen nhw'n gorfod gofalu dan bwysa ac ofn am ei iechyd ei hunin. Da ni diolch i ti am Gwawr, am serau ffrindiau, a da ni'n gweddio dros y ddwy ohonyn nhw'n benodol, y byddi di o arglwydd yn ei gwarchod nhw, ac y byddi di'n rhoi iechyd iddyn nhw i allu parhau i ofalu am eraill. O arglwydd ein Duw, da ni'n rhyfeddu at dy ddaioni di. Dy fo ti'n Dduw y gallwn ni ymddiried yn fo ym mhob sefyllfa. Yn Dduw sydd yn graig gadarn, yn dŵr nerthol, yn un sydd yn gair i dy bobl. A da ni'n gweddio o arglwydd y byddi di yn agos at bawb sydd mewn sefyllfa anodd yn y cyfnod yma. O staff NHS, da ni wedi clywed amdanyn nhw, i ddioddefwyr ac i deuluoedd sydd mewn cyfyngder yn sgil y feirws yma. Da ni'n diolch arglwydd dy fod ti'n galw pobl i waith anodd fel gofalu am eraill mewn amrywiol ffyrdd. A da ni'n gofyn arglwydd y byddi di wrth i ni weddio rwan yn rhagori ar yn deisyfiadau ni. Y byddi di yn dangos mor aruthrol ydy dy allu di sydd ar waith. A thrwy'r cyfan y byddi di'n dod â clod a gogoniant i ti dy hun yn Iesu Grist. Arglwydd, da ni'n diolch bod na fodd i ni gael tawelwch, ond na fodd i ni gael heddwch yng nghwmni Iesu Grist, gan mai fod i'r brenin a'i fod o wedi delio a'n pechod ni a'n heuogrwydd ni unwaith am byth ar groes Calfaria. Ac wrth i ni dyglodfori di am y fuddugoliaeth honno, da ni'n diolch eto bod Iesu'n fyw yn gwrando na ni ac yn teyrnasu eto heddiw. Nid i ddod yn agos ata ni, wrth yn bod ni yn cyflwyno arglwydd yn byd ni ti, a da ni'n meddwl yn enwedig am elusena, da ni wedi clywed amdanyn nhw gan Gwawr, elusena sydd yn methu gwneud y gwaith maen nhw fel arfer yn ei wneud. Da ni'n gweddio arglwydd dros y dioddefwyr sydd yn dibynnu gymaint ar waith amrywiol elusena, fel bancia bwyd neu teimar yma Gwawr yn ymwneud â nhw. Diolch i ti arglwydd am alw pobl i fod ar baich yna dros rei anghennus. Dros rai ella mae yna nifer wedi troi cefn arnyn nhw oherwydd i anghenion nhw. Ond da ni'n diolch arglwydd Iesu yno ti bod ni'n gweld un oedd yn caru ac yn mynd i ganol pobl yn eu hangen nhw. Da ni'n gweddio arglwydd am eglwysi ar hyd a lled y byd sydd yn ymgodymu a'r her yma o drio rhannu'r newyddion da a gweinidogaethu mewn ffyrdd newydd. Da ni'n diolch i ti am Hope Vauxhall ac yn gweddio byddi di'n eneinio yr arweinwyr a'r aelodau yna i allu parhau i dystio i dygariad di yn yr ardal ma hi, ond hefyd yn ehangach trwy gyfrwng y we. Ac yr un fath i ni ymroaled ac i eglwysi ar hyd a lled Cymru a'r byd. Arglwydd lle da ni'n gweld cyfyngiadau a phroblema dangos dy hun trwy'r ysbryd glân yn Dduw sydd a phob peth yn bosib iddo fo. Gwranda'n gweddia ni os gweli di fod yn dda. Nid i fod yn agos ata ni, nid i lywodraethu wrth i'r efengil fynd ar led, a da ni'n dyheu am glywed am bobl o'r newydd yn dod i gredu'n Iesu Grist wrth i'r efengil fynd ar led ac i dy bobl di ddangos goleini fod yn halen y ddeiar ac yn oleini'r byd. Boed nhw yn gweithio i'r gwasanaeth iechyd neu lle bynnag yr wyt ti wedi rhoi nhw. Da ni'n ymddiried yn hunin i ti yn gofyn arglwydd tosturia, arwain ni, maddau ni bob pechod a bai, am bod ni'n gofyn hyn yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Ga i ddiolch fawr iawn i Gwawr am y sgwrs yna, a dymuno'n dda a phob bendith iddi hi ac eraill mewn sefyllfaoedd tebyg iddi hi. Da ni rwan am fynd ymlaen at yn darlleniad o air Duw, a dwi'n diolch o flaen llaw i Dafydd Timothy am ddarllan i ni heddiw. Mae'r darlleniad o Luc 24 ac adnodau 13 i 35 a chyfieithiad Beibl.net. Ar un diwrnod, roedd 2 o ddilynwyr Iesu ar ei ffordd i bentre Emaus, sydd rhyw 7 milltir o Jerusalem. Roedden nhw'n sgwrsio am bopeth oedd wedi digwydd.
Wrth i'r drafodaeth fynd yn ei blaen, dyma Iesu'n dod atyn nhw a dechrau cerdded gyda nhw. Ond oedden nhw ddim yn sylweddoli pwy oedd o am fod Duw wedi rhwystro rhag ei nabod o. Gofynnodd iddyn nhw, am beth ydych chi'n dadle gyda'ch gilydd? Dyma nhw'n sefyll yn stond. Roedd ei tristwch i weld ar ei hwynebau. A dyma Cleopas, un ohonyn nhw, yn deud, mae'n rhaid mae ti ydy'r unig bersor yn Jerusalem sydd ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd y dyddiau dwytha yma. Gwybod be? Gofynnodd. Wel, beth sydd wedi digwydd i Iesu o Nazareth, medden nhw. Roedd yn broffwyd i Dduw ac yn siaradwr gwych ac roedd pawb wedi weld yn gwneud gwirthiau rhyfeddol. Ond dyma'r prif offeiriaid a'r arweinwyr crefyddol eraill yn ei arestio a'i drosglwyddo i'r Rhufeiniaid i gael ei ddedfrydu i farwolaeth a'i groes hoelio. Roeddwn ni wedi gobeithio mai fo oedd y Meseia oedd yn mynd i ennill rhyddid i Israel. Digwyddodd hynny echdoi. Ond mae yna fwy. Yn gynnar y bore yma, dyma rei o'r merched oedd gyda ni yn mynd at y bedd lle roedd ei gorff wedi cael ei osod, ond doedd y corff ddim yno. Roedden nhw'n deud bod nhw wedi gweld angylion a bod y rheini wedi dweud wrthyn nhw fod Iesu'n fyw. Felly dyma rai o'r dynion oedd gyda ni yn mynd lawr at y bedd i edrych ac roedd popeth yn union fel roedd y gwragedd wedi deud, ond welson nhw mo Iesu o gwbl. Dach chi mor ddwl, medda Iesu wrth y ddau, roedd yn cerdded gyda fo. Pam dach chi'n ei chael ei mor anodd i gredu'r cwbl ddudodd y proffwydi? Maen nhw'n deud fod rhaid i'r Meseia ddioddau fel hyn cyn iddo gael ei anrhydeddu. A dyma Iesu'n mynd dros bopeth ac yn esbonio iddyn nhw beth roedd Moses a'r proffwydi eraill wedi ddeud amdano yn yr ysgrifau sanctaidd. Pan oedden nhw bron a chyrraedd pen y daith, dyma Iesu'n deud i fod o'n mynd yn ei flaen. Ond dyma nhw'n erfyn yn dair arno, ti di aros gyda ni dros nos, mae'n mynd yn hwyr. Felly, aeth i aros gyda nhw. Pan oedden nhw'n eistedd wrth y bwrdd i fita, cymerodd dorth o fara ac adrodd gweddi o ddiolch cyn ei thorri a'i rhannu iddyn nhw. Yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli mae Iesu oedd gyda nhw. Ar foment honno, diflannodd o'i golwg. Dyma nhw'n deud wrth ei gilydd, roedden ni'n teimlo rhyw wefr fel petai'n calonan i ar dan wrth iddo siarad i ni ar y ffordd ac esbonio be mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddeud. Ymhen dim o amser, roedden nhw ar ei ffordd yn ôl i Jerusalem. Dyma nhw dod o hyd i'r 11 disgybl a phawb arall gyda nhw. A'r peth cyntaf gafodd ei ddeud wrthyn nhw oedd, mae'n wir, mae'r arglwydd wedi dod yn ôl yn fyw. Mae Simon Pedr wedi weld. Yna dyma'r ddau yn deud beth oedd wedi digwydd iddyn nhw ar eu taith a sut wnaethon nhw sylweddoli pwy oedd Iesu wrth iddo dorri'r bara. Mae gweithwyr iechyd a gofal yn eithriadol o bwysig i ni dyddi yma. Da ni wedi clywed yn barod gan Gwawr am y straen mae nifer ohonyn nhw yn ei wynebu, a da ni'n ymwybodol o gymaint o sylw mae'r cymeradwyo dros di gwaith nhw yn ei gael o wsnos i wsnos ar draws gwledydd Prydain. Ond hefyd mae cyfraniad gwerthfawr ffermwyr, athrawon, gweithwyr y post, gweithwyr cynghora sir, rhai sydd mewn siopa bwyd, i gyd wedi dod yn fwy amlwg yn y cyfnod yma, lle nad ydyn nhw bob tro yn cael y sylw na'r diolch dyledus am ei gwaith. Pam hynny? Pam clapio rwan pan mae'r gwaith maen nhw yn ei wneud wedi bodoli ymhell cyn cychwyn yr argyfwng yma mor ddifrifol ydy pethau rwan? Y rheswm syml ydy bod yn hamgylchiadau presennol ni yn gwneud i ni edrych ar bethau mewn ffordd wahanol, a bod hynny'n gwneud i ni werthfawrogi pethau o'r newydd. Wrth i ni droi at ddarn arall o'r Beibl sy'n sôn am Iesu a'i ddisgyblion ar ôl ei atgyfodiad,
da ni'n cael yn wynebu ar cwestiwn dyrus o sut ydyn ni'n gweld yn hunin, a sut ydyn ni'n gweld yr hyn sydd yn digwydd o'n cwmpas ni heddiw. Tybed beth sydd yn amlwg i ni rwan, nad oeddan ni wedi ystyried rai wythnosa neu misoedd yn ôl. Tua diwedd, Sul y Pasg oedd hi, a mae Luc ym mhenod 24 o'i Efengil yn rhoi'r hanes i ni am ddisgyblion yn cerdded o Jerusalem i le o'r enw Emaus. Cawn ddisgrifiad pwysig o'r ffordd yr oedd y disgyblion yn teimlo ar y noson yma. Roedden nhw'n drist, ac yn methu dallt sut oedd y dyn oedden nhw wedi cyfarfod ar y ffordd heb glywed am ddigwyddiadau dramatig y dyddiau dwythaf yn Jerusalem. Ond yn ystod y daith i Emaus, ac yn arbennig erbyn diwedd y nos, roedd eu golwg nhw ar bethau wedi i drawsnewid. Wrth i'w llygaid nhw gael eu hagor i ddeall yn well yr hyn yr oedd y Beibl yn ei ddeud, ac wrth iddyn nhw ddod i adnabod Iesu. A phrofiad tebyg, sgyn lawer ohono ni dwi'n siŵr. Da ni'n gallu byw yn bywyda am gyfnodau hir yn cario tristwch neu ddicder hefo ni, a cwestiynau mawr bywyd yn gallu pwyso arna ni. Unai bod ni'n ddall i'r ffaith fod Iesu'n fyw, neu'n benderfynol oherwydd yn balchder i beidio cydnabod ein bod ni mewn angen. A thrwy wneud hynny, mi da ni'n anwybyddu'r ffaith fod y Beibl yn cyflwyno Iesu Grist fel yr unig arglwydd ac achubwr i'r ddynoliaeth, yr un fyddai'n trawsnewid bywydau pobl. Pan mae'r ddau ddisgybl yn egluro pwy oedd Iesu, maen nhw'n sôn amdano fo fel proffwyd nerthol, oedd yn gwneud gwirthia ar un o'r oedden nhw wedi gobeithio yno fo, yr un fyddai yn rhyddhau Israel, a mae hwnnw siŵr o fod yn gyfeiriad at y gobaith y byddai'r Meseia yn dod i ryddhau'r genedl o ormes. Dyna'r ffordd roedden nhw yn gweld Iesu. Ond tybed sut ydyn ni wedi bod yn gweld neu'n meddwl am Iesu? Ella bod Iesu Grist yn enw cyfarwydd i chi ers eich plentyndod. Ond bod y cyfnod unigryw yma da ni'n byw yno fo wedi gwneud i chi gychwyn cwestiynu pethau o'r newydd. Wedi gwneud i chi feddwl eto o bosib am eich bywyd chi ac am neges Cristnogaeth. Gai'ch annog chi i beidio anwybyddu cwestiynau mawr bywyd. A brysio i drio ffeindio cyfres newydd ar Netflix neu unrhyw beth i dynnu'ch sylw chi oddi ar y ddifrifoldeb y sefyllfa a ar ffaith bod miliynau o deuluoedd o gwmpas y byd yn gorfod wynebu erchylltra ar hyn o bryd. Styriwch be ddigwyddodd i'r ddau ddisgybl yma ar y ffordd i Emaus. A be am ystyried pwy ydy Iesu i chi? Mae gan yr awdur enwog C.S. Lewis ddyfyniad lle mae o'n egluro o holl gredoa'r byd mae Cristnogaeth yn ei dybo oedd yn rhoi yr esboniad gorau o'r hyn sydd yn digwydd yn y byd o'n cwmpas ni. Mi ddyfudodd o, I believe in Christianity as I believe that the sun has risen, not only because I see it, but because by it I see everything else. Pan da ni'n ystyried Iesu ar y ddau ddisgybl ar y ffordd i Emaus, sylwch be mae Iesu yn ei wneud yn ei cwmni nhw. Ar ôl gwrando ar ei disgrifiad nhw o'r sefyllfa, mae Iesu'n ateb trwy ddefnyddio geiriau digon anisgwyl. Yn hytrach na deud yn syth mae fo oedd Iesu, y Meseia wedi codi'n fyw o'r bedd, mae o'n deud, mor ddiddeall ydych, a mor araf yw eich calonnau i gredu'r cwbl a lefarodd y proffwydi. Neu mae Beibl.net yn ei roed o yn fwy cry, da chi mor ddwl, meddai Iesu. Pam da chi'n ei chael i mor anodd i gredu'r cwbl ddwedodd y proffwydi? Yn ei dryswch a'i tristwch,
mae Iesu yn dangos iddyn nhw lle maen nhw wedi mynd o'i lle. A mae o'n eu tywys nhw at yr hyn fyddai'n help iddyn nhw i wneud synwyr o'r cyfan oedd wedi digwydd. Adnod 27. A dyma Iesu'n mynd dros bopeth ac yn esbonio iddyn nhw beth roedd Moses a'r proffwydi eraill wedi ddweud amdano yn yr ysgrifau sanctaidd. Yn y fan ar lle, mae Iesu'n arwain astudiaeth feiblaidd iddyn nhw. Yn egluro sut mae'r Hen Testament, fel da ni'n ei weld o, neu yr ysgrifau sanctaidd y Beibl iddyn nhw, sut mae o'n dangos pan bod angen aberth. Yn egluro'r dinistr mae pechod wedi'i greu, mae Iesu'n dangos iddyn nhw sut mae'r Hen Testament yn deud sut un fyddai'r Meseia yr oedd pobl wedi bod yn disgwyl gymaint amdano. Mae'n mynd ymlaen i esbonio bod ei farwolaeth o yn gwbl angenrheidiol mwyn cyflawni gwaith Duw o sicrhau cymod ac i achub pobl o ddinistr, pobl oedd wedi crwydro oddi wrtho. Ac ma dyna, mae Iesu yn ei egluro o'r Hen Testament i'r ddau ddisgybl yma, dyma neges debyg iawn i be mae yr apostolion yn ei ddatgan trwy lyfr yr actau. Fel y gwelwn ni, mewn un achlysur yn actau 4, pa mae Pedr a ran yr apostolion yn datgan o flaen yr awdurdodau iddewig sy'n ceisio gwneud popeth posib i'w tawelu nhw. Yr Iesu wnaethoch chi ei groesoelio, ond daeth Duw ac o'n ôl yn fyw. Iesu ydy'r un mae'r ysgrifau sanctaidd yn deud fel hyn amdano. Mae'r garreg wrthodwyd gynnoch chi'r adeiladwyr wedi cael ei gwneud yn garreg sylfaen. Fod i'r unig un sy'n achub. Does neb arall yn unman sy'n gallu achub pobl. Ac mor gynhyrfus oedd hyn i gyd i'r disgyblion oedd hefo Iesu ar y ffordd i Emaus. Dyn nhw'n dylyfu gen ac yn meddwl pryd mae'r wers yma drosodd. Na. Roedden nhw wedi cael ei gwefreiddio. Y disgrifiad ydy bod eu calonna nhw ar dan wrth i bethau fod yn ara bach yn glir. Da chi'n teimlo felly pan da chi'n darllen y Beibl? Mae hyn brofiad cyffredin i Gristnogion wrth i'r ysbryd glân roi goleuni iddyn nhw ddarllen y Beibl a'r darna'n disgyn i'w lle yn hanes sefeddol cariad Duw. Ar uchafbwynt i'r ddau ddisgybl, ar uchafbwynt i bawb sy'n credu ydy pan da ni'n dod i nabod Iesu. Wrth y bwr bwyd, mae'r ddau ddisgybl yma wedi gweld ac adnabod Iesu. Ond i ni, yn Gristnogion ar hyd a lled y byd, mae'r profiad a'r atgofion yn gallu bod yn amrywiol iawn. Rhei yn credu o oed ifanc iawn, eraill yn gallu cofio yr amser a'r lle y daethon nhw i adnabod Iesu. Ond mae'r canlyniad wedi hyn yn gyffredin i bawb. Mae'r ddau ddisgybl yn Emaus wedi nabod Iesu a fynta'n diflannu mor llawen nes i bod nhw'n mynd ar unwaith yng nghanol y nos i ddeud wrth weddill y disgyblion bod Iesu'n fyw a bod nhw wedi bod yn ei gwmni fo. Ar un di gwaith Cristnogion heddiw hefyd, a deud y gwir. Mynd allan i'r byd fel tystion i'r Iesu yr yda ni trwy ras wedi credu ynddo a'i adnabod. Gan ddweud, fel mae Paul yn deud yn ei ailythyr at y Corinthiaid, a ran y Meseia, da ni'n crefu arnoch chi. Dewch chi berthynas newydd gyda Duw. Wn i ddim faint ohonoch chi sydd wedi cyfarfod eich arwr neu'ch arwres. Ond mae'r dywediad Saesneg yn awgrymu nad ydy hynny byth yn beth doeth i'w wneud. I lawar yn 2020, mae hi'n naid rhy fawr tybio y gallwn ni nid yn unig ddysgu am Iesu o'r Beibl, ond dod i'w adnabod yn bersonol a phrofi bywyd newydd ynddo trwy ffydd. Ond dyna dystiolaeth y Beibl. Ac yn wahanol i arwyr meidrol, mae Iesu Grist yn rhagori ar ymgobeithion. Gan ei fod yn un na wnaeth byth ein gadael i lawr na'n siomi. Yn hytrach, fod i'r un sy'n gwrando arna ni yn gwendid.
ac mae o wedi tywallt i waed i sicrhau maddeuant i'r pechadur gweitha sy'n barod i droi ato ac ymddiried ynddo. Yr Hen Testament fuodd yn gymorth i'r disgyblion ar y ffordd i Emaus wrth i Iesu tywys nhw. Ond diolch i Dduw, mae gennym ni heddiw gofnod y Testament Newydd hefyd yn ein hiaith yn hunin. Mae'r Beibl yn rhodd gan Dduw. Ac wrth i ni ddarllen, a dwi'n gobeithio y byddwn ni i gyd yn cael cyfle i ddarllen y Beibl yr wythnos yma, cofiwch eiriau Ioan ym mhenod olaf ond un i Efengil. Yr oedd llawer o arwyddion eraill yn wir a wnaeth Iesu yng ngwydd ei ddisgyblion, nad ydynt wedi'u cofnodi yn y llyfr hwn. Ond y mae'r rhain wedi'u cofnodi mwyn i chwi gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn i chi trwy gredu gael bywyd yn ei enw ef. Amen. Diolch i chi eto am ymuno efo ni bore yma. Dwi'n gweddio y byddwn ni'n profi Duw yn agos dros yr wythnos sydd yn dod. A da ni am orffan y bore yma yn clodfori y brenin bendigedig Iesu Grist. Yn diolch iddo fo, i fod o'n fab tragwyddol ac yn frenin nef, i fod o wedi dod yn isel mwyn caru pechaduriaid ac mwyn yn cadw ni. Rhif 235 ydy'r emyn yng nghaneuon ffydd, dyrchafer enw Iesu Ci, a'r pennill ola, yn uchaf oll bo enw'r hwn fu farw ar y pren, trwy'r ddeiar faith ac yn y nef, coronwch ef yn ben.